A very good evening, Zimbabwe. This is Studio 7 Live Talk, the Women's Round Table. This Thursday, December the 3rd, 2020, where today we'll be discussing about various issues affecting women during this COVID-19 pandemic. Top of the show, we'll look at COVID-19. We'll also look at gender-based violence and also what's been happening here in the United States, looking at the elections that just ended. Over to you, PJ. I'm Marvelous Mhlanga-Nyahuye, broadcasting from my home in Washington, D.C. And I'm Praxedes Jeremiah. I'm broadcasting from my home in Maryland, Upper Marlboro. And we actually are broadcasting from home due to the COVID-19 pandemic, which has really ravaged the whole world, where globally, Johns Hopkins University says there are 64 million COVID-19 positive cases globally and 1.4 million deaths. And also in the United States, where we are broadcasting from, there are 13 million positive cases here in the United States and 273,000 deaths. What does it look like in Zimbabwe currently, PJ? In Zimbabwe, the figure has surpassed the 10,000 mark. It's now at 10,243 thousand of the accumulative cases that have been tested positive. As of last night, 114 new cases were reported tested positive as well, of the 1,862 PCR tests that were done yesterday. There were no deaths, so the death rate is still at 277. Bulawayo still leading with the number of new cases, like as of yesterday, of the 114 cases that were reported that tested positive, 73 of them were from Bulawayo, followed by Mat South, which also had 17. So you can see, and Mat North 3. So you can see from Matabeleland only, there is 73, which is 90 and 94 of the 114 cases, 94 of them are from Matabeleland South, North, and Bulawayo. No deaths as yet, but people are just worried just that for the past 2 months, Bulawayo has been leading with people who are testing positive. And PJ, we've also seen a high rise of some of these COVID-19 positive cases in schools. Talking Yes. about Bulawayo, there is a case that has been really worrying people. Tell us a little bit about what's been happening in one of the schools there in Bulawayo. There are actually two schools which are a bit worrying, and students as well as teachers and parents are worried about. There's the John Tallach High School, which is just outside Bulawayo, which has got a cumulative of 185 cases that have tested positive. Right now, for the past 2 weeks, 2 or 3 weeks, the school has been closed off on quarantine. But as from today, parents have been told to come and fetch their children. So the school has been closed, and what are remaining are those students that started writing their exams today, like their O-level examinations as well as A-level examinations, since it's a high school. But we understand also at Matopo, there's the same thing in all the schools. I also heard Baptist Sanyati Mission, they are about 9 cases of people that are tested positive as well. Still on that COVID-19 positive cases, coming back here in the United States, we've seen there's been a lot of going back and forth between the incoming president-elect Joe Biden of the Democrats and President Donald Trump, who is the current president, regarding this issue of COVID-19, especially the task force, with some of the documents not being released by the current administration. But there are also some positive issues that are coming out of this actual, coming in of the Joe Biden administration, especially when it comes to women. Tell us a little bit about that. From the appointments that the Biden Kamala Harris ticket have made so far, the good news was on Monday, they appointed a solely women power communications department. Mm-hmm. Mm-hmm. And I think, a lot of women's organizations are going to be really hailing this move, because we've seen previous administrations being criticized for not having, enough gender balance in their cabinets. So we'll be discussing with some of our guests right here on what they think of what's happening here in the United States. Over to you, Ndebele. Yeah, siyalamukela kuhlelo lethu lwalamhlanje, uhlelo asihluzeni bomama, lapho ke esixoxa khona ngeziphathelane labesifazane lamantombazana, izanhluphe, ukuphumelela kwabo ekulimeni, kwezamabhizimusi, kweminye nje imisebenzi, kwezombusazwe, njengalapho okwenzakala khona ngapha ngaseMelika, lapho umongameli osezangena esikhundleni onqobe kukhetho olwenziwe ekuqaliseni kukaLwezi mhla ka-3 Lwezi, umnumzana Joseph Biden aseqalisa ke ukuthatha amanyathelo akuqala okudinga abantu abazangena ezikhundleni ezehlukeneyo. Sizaxoxa ke ngodaba lona lolo olwempumela yokhetho lwaseMelika lokudinga umongameli. Sizoxoxa njalo ngenani labantu abalokhe elilokhe liqonga labantu abatholakala bele COVID-19 eZimbabwe kanye lalapha eMelika. Lokhe liqonga okumangalisayo inani lalabo abatholakala bele COVID-19. Kunje eZimbabwe sebezinkulungwane ezedlula ezilishumi, 10,243 asebefunyenwe bele COVID-19 kusukisela liqhamuka leli gciwane ngombimbitho lonyaka. Kuthi ke ngokutshona kwelanga la izolo kube labantu abalikhulu abedlula ikhulu, 114 abafunyenwe bele COVID-19 izolo, phakathi kwabahloliweyo abangaba abaphose bafike inkulungwane ezimbili, i-1862. Kodwa okuhluphayo okukhathaza abanengi ukuthi phakathi kwalelo nani ele-114 koBulawayo kuphela edolobheni kutholakale abantu abayi-73 belegciwane leli. Belilandelwa iBulawayo ilandelwa yiMatabeleland South, iZansi yaMandebeleni ile-17, kuthi iMatabeleland North ile-3, ilabathathu. Okutsho ukubana emhlubulweni waseMandebeleni kuphela iMat North leMat South kanye leBulawayo kulabantu asebefunyanwe belaleli gciwane abangaba abaphose bafike ikhulu, abayi-90, 91. Yikho kukhathaza abanengi, bayamangala ukuthi kungani inani leli liqonge kangaka, liqanse kangaka emhlubulweni waseMandebeleni. Abanye njalo ngabathi engxenye kubangelwa ukuthi yukuvulwa kwemingcele eBotswana kanye le South Africa eMsina le Beitbridge. Kungabe kubangela kuvela labantu abasuka eSouth Africa kanye laseBotswana, akwazakali. Kungaba njalo ukuthi engxenye ukuvulwa kwemingcele leyi abantu sebeqalisa ukuyawoda izinto ezekhisimusi, kumbe njalo abanye akade bevele bevalelwe eSouth Africa nge-lockdown sebesiza labo ekhaya, akwazakali. Akula muntu ochasisayo ukuthi imbangela yokwanda kumbe yokuqansa kwenani labantu abasuka eMandebeleni akoBulawayo leMat North leMat South ukubalande kangaka. Okunye njalo okukhathaza abanengi izikolo. Lazo esezihlaselwe yileli gciwane le-COVID-19. Sikhuluma nje eJohn Tallach High School kutholakale abantwana abaphose bafike 200, 185 asebele COVID-19, okuthi abazali kunje sebetsheliwe ukuthi babuye bazothatha abantwana labo, ikakhulu labo abangabhaliyo imhloliso, ngoba baqalisile ukuvala imhloliso, baqalisile ukubhala imhloliso lamhlanje abaka form 4 labaka form 6. LaseMatopo Mission lakho kubikwa kulohlupho lunye. Ngale ngaseMashonaland kule Goromonzi le Ward Love le Sanyati Baptist Mission School layo isihlaselwe yileli gciwane, okutsho ukubana uhulumende angabe kade engalungiselelanga kakuhle ngokweneleyo ukuthi izikolo zivulwe, ngoba ababalisi abanengi abakabuyele esikolo. Laba asebebuyele esikolo emsebenzini bakhala ngokuthi kakula zinto zokuzivikela emkhuhlaneni lo kumbe ukuthelelwana kwawo, izinto ezinjengama-sanitizer, izinto ezinjengamamaski, bathi kakula. Kwezinye izikolo akula lamanzi, okokuthi bayacela abantwana ukuthi babuye lama-2 liters awamanzi, babe sebewafaka emgqonyeni munye ukuze bawasebenzise ukunatha ilanga lonke abantwana besezifundweni, lokugeza izandla. Kodwa-ke abazali abanengi elizweni lonke bakhala ngokuthi uhulumende kalungiselelanga. Kodwa-ke yena uhulumende ngokwakhe yena uthi ulungiselele, konke kulungile, ikakhulu nxa lapho intatheli zindaba zibuza umnumzana Ken Mathema, umphathintambo wezemfundo. Yikho-ke esizaxoxa ngakho lamhlanje okwe-COVID-19. Sizophatha njalo umkhankaso lo okuvimba ukuhlukumezana ezimulini ngobulili olwe-16 days activism against gender-based violence, olunanzwa okungumkhankaso onanzwa laseZimbabwe. Sikhuluma nje uqalise mhla ka-25, uzaphela ngayonale inyanga mhla ka-10 ekaMpalakazi. Sizophatha njalo ukhetho lwaseMelika lokudinga umongameli, yebo lwenziwe mhla ka-3 Lwezi, kwanqoba lo osengena webandla lama-Democrats umnumzana Joe Biden elomsekeli wakhe unkosikazi Kamala Harris. Kodwa-ke udubo osolukhona ukuthi umnumzana umongameli Donald Trump kamukeli ukuthi unqotshiwe. Yebo, Marvelous. Aiwa, sekutaura kuri kuita CCPJ nhasi tine gango, tine zvakawanda zvatiri kutarisa pano pachirongwa cheWomen's Round Table. Tinochingamidza vese vachangobva kupinda muchirongwa chedu, uyezve tine zvizhinji zvatichange tiri kukupakurirai. Takatarisa isu zviri kuitika munyika panyaya yeCOVID-19, tichitarisa zvakare zviri kuitika kumadzimai panguva ino ye-16 days of gender-based violence yakatanga iyo musi wa25 sekutaura kwaita PJ, tichitarisa zvakare zviri kuitika imo muno muAmerica panyaya yesarudzo ichangobva kuitika. Tinoona kuti pane mapisha-pisha anga aripo pakati pemutungamiri weAmerica vaDonald Trump navaJoe Biden vemaDemocrats panyaya yekutambidzana kwemasimba. Asi taona zviri kubuda kubva kuhurumende ichange iri kuuya idzva yavaJoe Biden zviri kunakidza vazhinji madzimai, nekuti tiri kuona kuti vachange vari ivo kudepartment yecommunications vari kunzi ivo vachange vari madzimai. Saka vaBiden vakawanikwa ivo vachisarudza madzimai kunge vari ivo vachange vakamirira department iroro recommunication. Saka ndo zvimwe zvatichange tiri kukurukura pamusoro pezvazvo, tichitarisa zvakare kuti zvii zviri kuitika. Sekutaura kwataita panyaya yeCOVID-19, tinoona kuti bazi rezveutano riri kuzivisa iro kuti munyika pari zvino mune vanhu 10,243 vawanikwa ivo vachibatwa nedenda irori reCOVID-19, kuwanikwa kuine vanhu 8,671 pari zvino vakawanikwa vachibatwa nedenda iri reCOVID-19 asi vachizorikunda. Powanikwa zvakare paine vanhu 277 vawanikwa ivo vachishaya kubva kudenda iri reCOVID-19. Saka ndo zvimwe zvatichange tiri kutarisa. Izvi ndo zviri kuitika muZimbabwe, asi tinoona kuti denda iri pasi rose rakasunga zvakare. Tinoona kuti John Hopkins University yemuno muAmerica inowanikwa iyo ichiparura mamiriro akaita zvinhu panyaya yedenda irori reCovid-19, iri kutaura iyo kuti pari zvino pane zvizhinji zviri kuitika. Pane vanhu 64 million pasi rose vabatwa neCovid-19, 1.4 vakawanikwa ivo vachishaya. Kozoya imo muno muAmerica matiri kutepfenyura tiri, mune vanhu 13.9 million vabatwa neCovid-19, 273,000 vachiwanikwa ivo vachishaya. Tisingakanganwe zvakare kuti nemusi waDecember 1 uchangobva kupfuura, yanga iriyo zuva rekurangarira chirwere cheshuramatongo cheWorld AIDS Day. Saka tichange zvakare tiri kungotarisa kuti pane zvirongwa here zviri kuitwa nevanyarikani vedu mukubatsira nyanya madzimai vakawanikwa ivo vakatarisana nedenda irori, kana vamwe vakatisiya, kana vamwe vari kurarama nedenda iri. Saka tichange tiine zvizhinji zvatichange tiri kukurukura pamusoro pezvazvo iye muzuva ranhasi. Regai tiidzose zvakare Sis PJ, nokuti tine vanyarikani vedu vari panapa. PJ, timboona kuti tinzwe kuti vari kuti chii, nekuti vamwe vanga vari kuZimbabwe network yavo yabva yadambuka, asi tiedza kuvafonera panhare kuti tinzwe kuti zvakamira sei. So over to you, PJ. Yeah, wothi-ke ngibize umhlonitshwa wethu walamhlanje, unkosikazi Beatrice Khumalo. Siyakwamukela kuhlelo lwethu, nkosikazi. Siyalibingelela lonke balaleli. Yeah. Wena-ke ngiyakwazi ukuthi uyintatheli izindaba njalo ungumbalisi, lamanye ama-hats owagqokayo amaningi-ningi. Yikho-ke namhlanje kuhlelo lwethu enginxusele khona lapha yikuthi sikhulume ngezinto ezimbalwa, i-gender based, i-16 days activism against gender based violence, ukuhlukumezana ngobulili, ukuvimba. Lo ngumkhankaso oqalise mhla ka-25 Lwezi, uyaphela mhla ka-10. Sizokhuluma njalo nge-COVID-19, ukuthi ulubhubhane usuhlaseleka kangakanani eZimbabwe kanye lalapha eMelika, lakhona ngapho ngase-UK lapho khona. Asiqalise-ke ngokukhangela okwe-COVID-19. Uzwani, ulwazi bani olutholayo oluvela eZimbabwe ngokusabalala kwe-COVID-19, ikakhulu ezikolo lasemhlubulweni wamaNdebeleni, koBulawayo, eMatabeleland North laMatabeleland South? Indaba evela ekhaya iletha ubuhlungu kakhulu phakathi kwethu. Njalo sifisele ukuthi kube lendlela engcono engaba khona. Ngingazi nje ukuthi singaqalela ngaphi. Angazi ukuthi ngingaqalela lapha e-United Kingdom or ngihle ngingene eZimbabwe. Asiqalisele eZimbabwe, khona sizabuya ngapho e-United Kingdom. Yebo. EZimbabwe lapha ngibone ngani kulodubo olukhulu, ikakhulu kundaba engizwayo esikolweni. Indaba yokuthi abantwana bebehamba ukuyabhala imihloliso yabo, bephinde njalo kube lama-outbreak. Sokusiba lokufunyanwa kwabanye abantwana sebelegcikwane leli le-COVID-19. Engingakuzwisiyo kakhulu yikuthi kungenxa yani abantwana bevunyelwe ukubuyela esikolo khona kungakalungiswa indlela zokubavikela, kanye lokuthi abantwana sebebhaliswa imhloliso. Nga abantwana laba banikwe i-coursework or something like that. So kutsho ukuthi maybe there's something in our system eyemfundo okumele kuguqulwe, kutshintshwe. Njengangapha e-United Kingdom abantwana bagcine sebenikwa i-coursework kuyimbali abazibhala bengekhaya, ababalisi behambe ke beyohlola, bebanika ama-marks, ngoba ama-assessments are not only based on examinations. Ngaba banike i-coursework or other ways of examining abantwana labo ukuthi behloliswe, ukwenzela ukuthi bengahlangani labanye izinto zingakalungiseki. Kuphinde njalo obuya lawo kusystem yethu eyeZimbabwe, bona bayakhangela kakhulu okuphuma emihlolisweni kuma-exams. Kungaba ngelinye icebo lokuthi ngabe uhulumende uyacetshiswa ukuthi angarelayi solely kumihloliso kuphela, but akhangele okwenziwe ngumntwana ithemu yonke. But khathesi singakhangela ukuthi abantwana bebevele bengafundi kusukisela ngombimbitho, kwenziweni? Yikho kungimangalisayo ukuthi abantwana bebevele bengafundi. So angizwisisi ukuthi bese behamba ukuyabhala imhloliso iphi yakhona. Ngapha e-United Kingdom abantwana banikwe ama-average grades, just general grades, ezokuthi ama predicted grades, ukuthi umbalisi uyacabanga ukuthi umntwana uku-A, uku-B, uku-C. Lokho kusize i-anxiety le-tension phakathi kwabantwana labazali, le-confusion lababalisi. So ngibe ngingazwisisi ukuthi kugijinyelweni ukuthi abantwana bebhala imhloliso. Ngenxa yegcikwane leli le-COVID-19 kube kumele kube lamanye ama-backup endlela zokuthi abantwana bebuyele, ikakhulu kokuthi bephonge ukubuyela bebhala imhloliso. Singakhangelisisa, ababalisi kabekho, ababalisi bebeku-strike. Silodaba lokuthi isikolo njalo zibe zingafundisi. So kugijinyelweni? Nxa umphathintambo wemfundo ekhuluma uthi kungenxa yani abantwana bebuyele bevele bengafundanga, lababalisi abakade bengekho bekhalala umsebenzi, ngingazi ukuthi Sikhangele-ke kuhlelo kumbe umkhankaso lo owe 16 days activism against gender based violence, wokuhlukumezana ngobulili. Lawo uphathekile, ubanjwe kancane yi-COVID-19. Sibone-ke ukuthi izehlakalo zokuhlukunyezwa, ikakhulu abesifazane lamantombazana, abantu beku-lockdown, abantu belolaka lokuswela imisebenzi, lokungenelisi ukuthi bayenze umsebenzi wabo, ungabe ngowokuthengisa kumbe ibhizimusi. Kuthiwa obaba kade beqondisa ulaka lwabo kubomama labantwana abangamantombazana. Kube lehlekana nje engxenye elincane elokuthi obaba labo kade behlukunyezwa ngabomama. Kodwa-ke i-lockdown, kumbe ngithi COVID-19, ivele yaphatha kakhulu i-gender based violence yona leyi. Ulikubona njani wena ngokuphumayo eZimbabwe lakhona ngapho ngase-UK? Udaba lolu lokuhlukunyezwa kwabomama lukhanya lubuhlungu kakhulu, ikakhulu ngalesi sikhathi kungalophumayo endlini, sokutshona kuvalelweni endlini, sebeqalisa ukulwa. Njalo okunye ukulwa kwakhona kubangelwa ngokuthi akusela mali. Uma abantu bengasebenzi, akula mali yokudla, kanye lokuhlalisana, ukuthi vele kuyabe kungahlaliswananga kuhle emzini lapho. Sokulethe ukudubeka kakhulu lokuhlukunyezwa kwabomama lamantombazana. Njalo kumele ilizwe lidinge indlela zokukuvimbela. Singazi ukuthi kule ndawo yini lapho okungahanjiswa khona omama abayabe behlukunyezwe kakhulu, ngoba sizama ukuthi sivimbele indaba yokuthi begcine sokubulawana endlini, bayalwa beze abanye befe. Singazi ukuthi kule ndawo ezinjengama-safe houses yini, or abe-social services, ukuthi benelise ukuncedisa omama ekhaya. Yumbuzo wami omkhulu lokuthi kule nhlanganiso yini ezingasiza omama ngalesi sikhathi eZimbabwe. Kubva kune munyarikani wedu vanga vari panapa, vanga vari kutaura ivo pamusoro pezviri kuitika kunzvimbo yeUnited Kingdom uko vari kutaurawo kuti ehe, nyaya iyoyi yeCOVID-19 iriko yakatekeshera, asi vari kutaura ivo kuti pane zvikwanisiro zviripo kuitira kuti vanhu vawanikwe ivo vachiwana raramo nguva ino yeCOVID-19, vachitaurawo zvakare pamusoro pezviri kuitika. kuZimbabwe uko tiri kuona nyaya iyo yeCOVID-19 zvakare iri kunzi iyo nemasangano emadzimai iri kukonzera kuti uwandu hwevanhu vari kuwanikwa ivo vachishushana mudzimba, nyanya madzimai vari kuwanikwa ivo vachibhinywa nezvimwe zvakadaro, hukwire panguva iyo tiri kuona kuti pasi rose neimomo muZimbabwe muri kurangarirwa imo yatinoti iyo 16 Days of Gender Based Violence yakatanga musi wa25. Saka ndo zvimwe zviri kuitika pari zvino, uyezve tichiona zvakare kuti pane zvizhinji vataura zvakare. Tichange tiri kutaura nyaya yezviri kuitika imo muno muAmerica panyaya yesarudzo dzichangobva kupera munyika ino yeAmerica, umo tiri kuona kuti vaJoe Biden vemaDemocrats vakamirira kuti vawanikwe ivo vachipinda muhofisi munguva inotevera. Saka ndo zvimwe zviri kuitika panguva inoi, asi tichange tiri kuwanikwa isu tichitaura nevanyarikani vedu, tichinzwa kuti masangano avo vari kuita zvipi panyaya idzodzi dzese dzatiri kukurukura. Takanyanyotarisa madzimai, tinoona kuti masangano akadai savana Musasa Project mamwe emasangano ari kutaura iwo kuti uwandu hwevanhu, nyanya madzimai vari kuwanikwa ivo vachishungurudzwa panguva ino yeCOVID-19 kwati kwirei, nekuti vanhu havana zvikwanisiro zvakadai sekuti vana baba vazhinji havasi kuenda kumabasa, uyezve vanhu vari kugara vari panzvimbo imwe chete, izvo zviri kuita kuti nyaya dzekushungurudzana mudzimba dziwanikwe idzo dzichiwedzereka. Saka tichange tiine zvakare vanyarikani vari kubvawo kuZimbabwe vachange vari kukurukura nesu, tichinzwa kuti kwakamira sei. Asi tiri kunzwa kuti vari kuchema chema vachiti nyaya yenetwork nemagetsi iri kuti netsei, zvokuti vamwe vatanga tiinavo ipo panapa veYoung Christian Women of Zimbabwe vawanikwa ivo tisingakwanisi kuti tirambe tichitaura navo nekuti network yavo yabva yangodambuka tiri pakati pekuti vauye pachirongwa. Asi takatarisira kunge tiine sangano reWomen's Coalition of Zimbabwe, iro rinowanikwa iro richisanganisa masangano emadzimai akawanda ari pasi pawo, vachivavo vachitaurawo kuti pane zvirongwa here zvavainazvo panguva ino panyaya iyoyi yekuti uwandu hwevanhu, nyanya madzimai vari kubatwa nedenda irori reCOVID-19 kana vari kuwanikwa vachishungurudzwa, huri kuwanikwa ihwo huchiwanda munyika. Asi tinotenda kuti iye zvinezvi tina guest vedu vaye vanga vari pano. Saka regai tivadzose tinzwe kuti kwakamira sei kuUK kwavari ikoko, nekuti vambenge ivo tawanikwa network yavo ichidonha. PJ, so I think we have our guest back from the UK while we're waiting for Zimbabwe to log in, because they were complaining about the issue of network and electricity. So we're still waiting for them. But maybe let me throw a question to our guest here. Can you? She speaks in both Ndebele, Shona, and English. Ah, that's so even better. Saka takatarisa zviri kuitika ikoko kuUnited Kingdom, nyanya panyaya yeCOVID-19, pane zvingadzidzwa here neZimbabwe panyaya iyoyi? Takatarisa zviri kuitika kuno, kune zvakawanda ndisingazivi kuti tingataura zvatingadzidza, yes, as a nation, but tikatarisa mafigures aripo as per today, pazuva ranhasi, kwafa vanhu 59,796 muUnited Kingdom kubva pakatanga COVID-19. Then we look at manew cases. Nezuro kwakaita vakatestiwa 13,323 new cases, and in total we seem to have an increase yemanew cases achienda ma20 000 mai. Zvizhinji zvacho zvichikonzerwa nezvikoro zvakava zvambovhurwa, zvikavharwa. University vana vakatanga kuita mapati, vawana mapayout, vachisangana zvisingatenderwi, zviri kunze kwemutemo. Saka ndokwakatanga kuita maoutbreak eCOVID-19. Asi vakakurumidza kutiisa mulockdown, saka for the past 4 weeks tanga tiri kumba takagara. Up to now tiriko, saka tinodzidzisa online. Tombotarisa kuti kuZimbabwe tiri kuona kuti macases, nyanya kuzvikoro, ari kunzi ari kuramba achikwira. Pane zvamataura izvi, toona kumusha vamwe vanoti online iri kunetsa. Sekutaura kwandaita, pane mamwe maguests anga aripo but vatotadza kupinda, asi ndiri kuona pane mumwe wavo akwanisa kunge ari pano iye zvinezvi. But pane here zvimwe zvingaitwe kubatsirawo vari kumusha kuti vanenge vachida kuita maonline classes iwaya vawanikwe vachiita sevana vechikoro pane kuenda kuzvikoro? Nyaya yemaonline classes iri kunetsa kuZimbabwe. Kune nyaya dzakati kuti dzinotinetsei online ichinetsa, pakuti panenge kusina magetsi, kunenge kusina network, kunenge kusina computer yacho. Saka takatarisa zvakadaro, kwaifanira kuita mastrategic decisions kudepartment reeducation, kuMinistry of Education, kuti vati vana zvavasipo kudai toita sei? Tovatumira here mapepa akaprintiwa omumabhuku? Kuno kuEngland vana vakapiwa maaverage prediction wokuti mudzidzisi anoti uyu pamwe angawana ABCD. Vanga vachifanira kusamhanyira kudzorera vana kuti vanonyora maexam, nokuti vana vanonyorei vanga vasingadzidzi? Vana vanonyora chii vanga vari mulockdown? Saka kwakusingafaniri kuita kukurumidza kudzorera vana at this point in time, nokuti maticha anga asiko, chikoro chaachisiko. Saka education yange ichifanira kuitisa vana coursework, because vana should not only be assessed namaexam. Kuno vana vanopiwa madifferent activities, macoursework, mapracticals, and chero mapractical haasi kukwaniswa kuitwa even kuno kuUnited Kingdom. Saka handioni kuti ine situation yatine machallenges akawanda, vamanyirei kudzorera vana. Vana vose vaikwanisa kuzotanga chikoro muna January. Hopefully nyaya yemvura yavako, hakuna futi mvura, nokuti vana vanofanira kugara vachigeza maoko kuti vasanyanyospreada COVID-19. Vanofanira kunge vaine masanitizer ariko here? Kana tichitaurirana chokwadi, ekupa umwe noumwe mwana. Vanofanira kunge vane mamask. Can we afford mamask kuzvikoro zvevana? So sokuona kwangu, vana should not have gone kuchikoro, nokuti tatisati taisa zvinhu zvese izvozvo in place. Vana vaikwanisa kuzotanga chikoro muna January, nokuti vana vose vakanganisika. Chero iko kuno kuUnited Kingdom kune maonline lesson, variko vana vasina. And right now social services could not afford kutengera vana vose makombyuta, because vanopiwa fine mari yechikafu neyekudya kuti vagare kumba. Saka kune vana vanobva kumadisadvantaged communities, saka havana. Ndosaka kwakaita strategy yokusakurumidza kuvanyoresa maexam, nokuti handi vana vese vachakwanisa kunyora. Saka tiri kuda kungoona maresults emaexam tisingazvitarisi isusu as officials, as parents, as teachers, as government, kuti vana vacho tavabatsira sei. Is it about just getting exams, or is it about a pandemic outbreak yaitikai? De pava nekushanda pamwe kwekuona kuti tofanira kutochengetedza vana, ngavagare kumba, vana voverenga mabhuku ari physical, ndo anokwanisa kuwanikwa, vachingoitawo mahomework, vabereki vachiedza kuita follow up. Kana zvazovhugwa with everything in place, kochiitwa consolidation. But at the same time, our education system should change. It's not about exams. Vana vanokwanisa kuita coursework. Handizivi kuti curriculum yedu yati yamira sei, because I was a teacher before kuZimbabwe and I was also a journalist. Saka I'm still the same even kuno kuUnited Kingdom. There are many ways of assessing children, and I think we need to strategize, tichinje maonero atinoita kugona kwemwana. Aiwa, tiri ipapo. Regai tichingamidze vari kuZimbabwe, nekuti nyaya yenetwork iri kunetsa. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Taurai zita renyu neorganization yenyu, tatakakumirirai pano, vanyarikani vekuZimbabwe. Tinokutendai. Makadii zvenyu? Handizivi, ndiri kunzwika hangu zvakanaka? Ya, muri kunzwika zvakanaka. Oh, zvakanaka. Zita rangu ndinoitwa Evernice Munando. Ndinoshanda neorganization inonzi Female Students Network Trust, uyezve ndiri mutungamiriri sachigaro weWomen's Coalition of Zimbabwe. Basa ratinoita kuorganization kwedu, tinosimudzira kodzero dzevana vasikana vari muzvikoro zvedzidzo yepamusoro. Mumacolleges nemauniversities umu, tichitarisa zvikuru nenyaya yekushungurudzwa yatinotiwa pachirungu sexual harassment, gender based violence, rape, zvadaro zvakasiyana siyana. Uyezve tinovakurudzira vasikana kuti vamiririre kodzero dzavo pasina kumbunyikidzwa, uyezve vatore chikamu chebudiriro munyika ino yeZimbabwe, vachipiwawo mukana yakafanana nevakomana pamwe chete nevarume. Tiri pakuona kuti pari zvino tiri pakurangarira nguva ino ye16 days of activism against gender based violence. Zvii zviri kuitwa nesangano renyu panguva inoi? Takanangana ne16 days of activism, takatanga zvakanaka, ende ndisingataure zve16 days chete, nekuti basa ratinoita iri harimiriri 16 days. Asi pa16 days tinobatanawo nenyika dzose pasi rose, ndo patinonyanya kutotsinidzira nyaya iyi yekushungurudzwa kwemadzimai. Mufunge, tiri kutarisa dambudziko iri ka rekushungurudzwa tichibva muCOVID-19, tichirimo. Asi regai nditaure ndakanangana nelockdown iyi kuti madzimai akanga akabatikana, asi pari zvino tiri kunyanya kufamba tichipembedza shoko iri rekuti madzimai, budai imomo mukunyarara muchishungurudzwa makanyarara. Ndinoziva kuti vazhinji vakashayikirwa nemukana yekuenda kunosangana nekunomuripota kana kumapurisa kana kusangana nesu semaorganizations tichivabatsira. Saka tiri kuti aiwa, tadzoka, zviri nyore zvinezvi, zvinenge zvave nani, taakubvumidzwa kufamba. Ngatiwanikei tichitaura nyaya iyi yekushungurudzwa, yekushayikwa kwezvinhu muZimbabwe. Zvinhu zvakaoma panguva ino yandiri kutaura, ende madzimai ndo ari mutoro wakanyanya, nekuti mumba hamuna chekudya. Nyaya yechikoro yanga ichataurwa iyi, vana vamwe vari kudzimba. Regai nditi vari kuzvikoro kuno kuZimbabwe ka ndo vakaenda kumaboarding school, asi vekumadenda kuzvikoro vazhinji vachiri mudzimba. Ende ndiri kuona sekuti zvakutonyanya kushungurudza panyaya yekuti vana ava vamwe vari kuchikoro nevari kusara kumba. Ndinoona sekuti patotanga yatinoti pachirungu discrimination iri kutoitika tisingazivi. Pfungwa yekuti vana ava vane ushamwari neva anenge achitoudzwa kuti tiri kuchikoro. Network yatambotaura iya iya inenge yakuda kuti netsei. Saka regai tiende kwamuri PJ, timbonzwa tichiteerera zvanga zviri kutaurwa neveWomen's Coalition of Zimbabwe, vanoshanda zvakare nevana vari kuzvikoro. Asi network, sekutaura kwatiri kuita, iri kumboenda ichidonha. Saka PJ, over to you. Yeah. Ubekhuluma lapho unkosikazi osebenza lenhlanganiso ezilwela amalungelo oluntu eZimbabwe, engumgcinisihlalo njalo we-Women's Coalition, lenye ihlanganiso ayibethe ngegama ayisengiyilibele. Kodwa-ke bona bathi bona abasebenzi kumkhankaso wensuku ezili-16, i-16 days lezi, kodwa basebenza ngaso sonke isikhathi umnyaka wonke, benika omama abesifazana ilizwi lokuthi bakhulume, they should speak out ukuthi bayahlukunyezwa ezindlini. Ngakho-ke liqansile njalo inani labesifazane, labomama, lamantombazana abakade behlukunyezwa ezindlini kungenxa ye-COVID-19 lockdown. Obaba besiba lolaka lokuthi babe bengesenelisi ukuya emsebenzini. Wakhuluma njalo ngodaba lwezikolo ukuthi abantwana abakuma-day schools iningi labo kaliyi elokuza nesikolo, lababalisi labo kababuyi ezikolo. Kodwa-ke labo abenelise ukubuyela esikolo, abakuma-boarding schools, sokube lohlupho lona lolo ukuthi sokuqhamuke imikhuhlane we-COVID-19 khona ngale. Sikhangela oJohn Tallach, oSanyati Baptist Mission, oWaddilove, oGoromonzi, njalo ekhuluma ngokuthi sokuqhamuke umkhuhlane wona lo njalo sokuludubo. Kwasokuqhamuka-ke ucingo lwakhe ngenxa ye-connection. Esithi njalo ukuthi abafundi bafunde okuthiwa yi-e-learning ebulenjini kuyahlupha kungenxa ye-connection wena le lama-signals. Usephendukile unkosikazi. Yebo. Wothi simnike ithuba. I think you can carry on since your connection is very bad over there, to just tell us what organization are you with also, and what are you doing currently in regards to COVID-19, especially when we look at the issues facing women. We know that there is the 16 days of activism against gender-based violence, but what other programs do you have? I could hardly hear your question, but I think I'm carrying on from what I left, from where I left. Carry on. I was saying, you know, in Zimbabwe, the situation is very complicated. Women, girls are really suffering because of the situation that is prevailing in the country. Mm-hmm. Gender-based violence has increased. And now as the women's organizations, we are busy campaigning, decampaigning the extreme abuse of women. And we have seen mental health illness manifesting. I'm sure you've heard about the story of a chief woman who killed all her four children. It's really a sad story. And I think the problem there is mental health illness. Mm-hmm. So we are really raising awareness, focusing on mental health, because we feel that women have internalized quite a lot during lockdown. And now the results are showing this time around. So we are moving around in our communities, in colleges. Like last week, we also convened a gender-based violence advocates workshop, where we also called in members of the parliament, representatives from the Ministry of Women Affairs, and also women's organizations, where we came together to say, what are we doing moving forward? Because it feels like the efforts which we had made previously have been rolled back by COVID-19. Hence, the government hasn't put anything, any framework in place in terms of how we are going to move forward and also continue in advocating for the rights of women, and also ensuring that women are safe in our homes, are safe in workplaces, are safe even in the public, because it's like everyone is angry because of the economic situation which is prevailing in Zimbabwe. And you know what? In terms of the young girls, it's really sad that most of the young girls could not go back to school. And now, this time of 16 days of activism, we are also reaching out to communities to say, our girls, it's high time you should wake up. And you know what? There is also like a hot issue in Zimbabwe where we are discussing about the age of consent. It's something which is we are also interrogating during the 16 days of activism. The age of consent of the 12 years to have access to sexual and reproductive and health services. It has become a topical issue where we are also interrogating it with mixed feelings, because we feel at the same time we are busy putting legislations in place, but we are failing to really interrogate or reach out to the persons who are supposed to be using that. So the 16 days of activism are this year under the theme Orange the World, Fund, Respond, Protect and Collect. We are also interrogating the fund part of it. Do we have funding to protect women against abuse? Do we have mechanisms that are in place to really cater for the needs of women? We talk about maternal health services, which has been, you know, dilapidated. We can't, women are dying, they are delivering at the backyard. There are no mechanisms in place in terms of how could these women access adequate, affordable health services that would cater for their needs. So women are at the receiving end. Mm-hmm. Maybe there again, the network, but I'll come back to you, PJ, and maybe go to our guests to just comment on what Ms. Munando there was saying about the situation in Zimbabwe that they're seeing during this time, PJ. Yeah, wathi ngifake ngingakafaki uBeatrice Khumalo emoyeni, ngilo nkosazana Duduzile oseZimbabwe laye ole signal ebuhluphayo. She couldn't get on the B live link. Yikho ke angilethemba lokuba uzazwakala. Nkosikazi Duduzile, siyakwamukela kuhlelo lwethu. Yebo, ngiyabonga. Salibonani balaleli, linjani? Mina nginguDuduzile Mathema, likhuluma lami ngiseZimbabwe. Ngakho ngirepresenta inhlanganiso ethiwa i-Women's Institute for Leadership Development. Yeah, it's very challenging that my network is disrupting, but I think the issues which I was talking about. Violence. Yeah. Muri kumunzwa here, Marvelous Duduzile? Yes, tiri kumunzwa, but mai veWomen's Coalition of Zimbabwe vanga vadzoka, saka ngavaenderere mberi zvavo, tizodzokera kuZimbabwe again. Tiri kuvanzwa. Okay, yeah. Nxa sikhangele, Duduzile, i-16 days of i-activism against gender-based violence liyiphathe njani njengenhlanganiso ezimele omama? Alright, ngiyabonga kakhulu ngombuzo lo. Ku-16 days of activism against gender-based violence, kulenhlelo ezimbalwa esizenzayo njenge-Women's Institute for Leadership Development. Kulalokhu esikubiza sisithi ngama-laundry cafe, lapho esihlanganisa khona omama ukuthi banelise ukuthi bakhulume ngendaba ze-gender-based violence, lokuthi bona i-gender-based violence ibaphatha ngaluphi uhlobo, ngoba ezikhathini eziningi njengabomama sinanzelele ukuthi nxa bangazithola besendabeni ye-gender-based violence kuba nzima ukuthi ahambe ayethola usizo ngendlela efaneleyo. So kulama-laundry cafe esiwenzayo. Ngakho kukhona ebesikwenza ngama-weekends esikubiza sisithi self-defense masterclass. Ku-self-defense masterclass yikho lapho esiyabe sizama ukuthi sifundise omama ukuthi bangazivikela njani, ikakhulu nxa bengazithola situation leyani yokuthi Zimbabwe. Umuntu ongabe ezama ukuthi In and out. Kumbe engxe maybe amdlwengule. So nge-self defense masterclass uyabe senelisa ukuthi ngakhonokho ayabe kufundile angazenqabela kumbe azivikele njengomuntu ongumama. Ngakho kule GBV survey esiyenzayo ngalesi sikhathi ukuthi sizwisise ukuthi omama bayakwazi na nge-gender based violence, lakhona ukuthi ma besazi bangabe belolwazi ukuthi nxa bengahlangana lohlupho lwe-gender based violence bangenzani, bahamba ngaphi, ngakho usizo balithola ngaphi. Ngakho-ke okunye futhi esikwenzayo, silenhlelo esizenzayo with i-local radio station ekhona lapha koBulawayo. So siyabe sisenza inhlelo zakhona in form of ama-radio drama. I-radio drama yakhona iyabe iletha ukuthi inhlupho ezihlangana labomama, ikakhulu nxa sikhangele endabeni ze-gender based violence, kungabe kuzinhlupho ezifana lani. Ngakho-ke siyabe sikwenza sizama ukuthi sikhangele ukuthi njengoba siphatheke nge-COVID-19, omama bona kubaphambanise kumbe kubaphazamise ngayiphi indlela, ikakhulu nxa sikhangela khathesi ukuthi ama-reports aphumile, siwabonile, so isike sabala ngawo ukuthi i-gender based violence ingazani iqansile, ikakhulu ngesikhathi se-lockdown. Ngakho-ke kuhlelo lona lolo olwama-radio drama siyabe sizama ukuthi sikhangelisise kakhulu ukuthi kwenzakalani emphakathini, ngakho lakhona ukuthi sizama ukuthi sincede umphakathi ngolwazi mayelana lendaba ze-gender based violence. So yikho esikwenza ikakhulu khathesi ngesikhathi se-gender based violence, inhlelo zona lezi senzama ukuthi ngikhulume ngazo. Ibe le impact engakanani? What sort of impact did COVID-19, the outbreak, have on the gender-based violence? Into esiyinanzeleleyo kakhulu ngesikhathi se-COVID-19, ikakhulu abantu beku-lockdown, khona ukuthi ama-cases awe-gender based violence asuke aqansa kakhulu. Ekuqanseni kwama-cases e-gender based violence, it means ukuthi omama i-confidence kayisekho ngendlela ebikhona before i-lockdown. Lakhonokho ukuthi umama abe lesibindi sokuthi ahambe ayeripota bese kusiba nzima, ngoba kuviki ephelileyo sike saba lo mhlangano lapho ebesixhumane khona lamapholisa ukuthi sizwisise ukuthi kanti kuhamba njani ukuthi ufice umuntu ongumama ohlangane lohlupho lwe-gender based violence engahambi emapholiseni ukuthi ayemangala ukuthi luhlupho olunje ahlangane lalo. Ngakho-ke ikakhulu ebesikuzwa emapholiseni yikhonokho ukuthi bathi enye imbangela yokuthi omama bangakhulumi khonokho ukuthi uyabe sesaba. Esinye isizathu sokuthi angakhulumi khonokho ukuthi uyabe sithi ngumkami ontshayileyo. Kumbe ngumkami omphambanise ngento enje kumbe ngento engabe ifana lale. So kuba nzima ukuthi umuntu ongumama acabange ukuthi nxa sengihambe ngakhuluma emapholiseni ukuthi umkami uyangitshaya, ngubani ozasale sengigcina abantwana, bayakhangelwa ngubani? Ngakho izizathu zonezi yizo ezicina zisenza omama bengasenelisi kumbe bengasabi lokuzithemba nje ukuthi hhayi, into e-right kumbe into elungileyo kumbe into ebalulekileyo ukuthi uhambe uyemangale emapholiseni, uyokutsho ukuthi hhayi, indaba ye-gender based violence yenhlangana layo emzini wami. Ngakho ngiyafisa ukuthi indaba leyi ngabe sibili iyakhangelisiswa kahle ukwenzela ukuthi lami nje njengomuntu ngenelise ukuthi ngibe le-peace of mind. Ngakho-ke into Ngokuthi ngikubambe umlomo khona lapho, silabanye silabo kuhlelo lwethu. Wothi nginikeze kuBeatrice. Ngilombuzo. Ngakukhuluma ye ubambe khona lapho, ungasuki ecingweni. Ngilombuzo ku-Women's Institute of Leadership ukuthi abantwana ababanjwe i-rape, abarechwayo, abadlwengulwayo, abadlwengulwayo ngalesi sikhathi, kulendlela yini zokubasiza? Ngoba ngenye indlela kasibomama kuphela, kodwa silabantwana abangamantombazana abangaba kulesihlobo kumbeni omunye oseduzane. Uzwile umbuzo, Duduzile? Ye, umbuzo ngiwuzwile. Into engayitsho ukuthi ku-16 days yalonyaka, into ebesizame kakhulu ukuthi siyenze njenge-Women's Institute for Leadership Development ukuthi sixhumane lenhlanganiso ezifana labo-Contact, ezincedisa ikakhulu omama loba abantwana abangabe bezithole bekuma-situations awe-gender based violence, in terms of ukuthi sijale ukunanzelela ukuthi abantu i-counselling iyasilela kakhulu nxa kuyukuthi umuntu angaba le-GBV. Ngakho-ke thina njenge-WILD, ebesikwenzayo ukuthi besincedisa ngama-referrals, ukuthi kungaba lo muntu obuya kithi engabe elembuzo kumbe elento angazwisisiyo, thina ebesikwenza ukuthi siyam-refer to those institutions and then they'll get counseling services, bathole ukuthi babe lo muntu abangakhulumisana laye mayelana le-GBV. Ngakho nxa bekuthola lolo sizo, bebeluthola kungalambadalo abayikhiphayo. So sibili zikhona inhlanganiso esithe ngesikhathi lesi se-16 days sazama ukuthi sixhumane lazo inhlanganiso zakhona ukuthi basisize ngalolo hlobo, njengoba thina ebesikukhangelele besizama ukuthi sifinyelele ikakhulu kuma-communities ethu. Ngakho-ke nxa sifinyelela kuma-communities ethu, kwesinye isikhathi besikunanzelela ukuthi hhayi, bekungazani kuyasilela ikakhulu ukuthi omama bakhulume bakhululeke, ikakhulu nxa sikhangele endabeni zona ezokuthi umuntu nxa ezithola eku-situation ye-GBV kuba nzima ukuthi akhulume. Angaxoxa ngokunye, but ukuthi aqambe olwakhe udubo kuba nzima kakhulu. Ngakho-ke yikho ebesizama ukuthi sikwenze ikakhulu nge-16 days of e-activism. Can you articulate all you said in Ndebele in English now? Or what exactly are you doing during this campaign of 16 days activism against gender-based violence? Okay, thank you very much. So my name is Duduzile Matema and I represent Women's Institute for Leadership Development. It's an organization that is based in Bulawayo, an organization that envisages to actually build women's capacities in as far as leadership development is concerned, economic empowerment is concerned, as well as democracy and governance. And within the 16 days of activism against gender-based violence, what we've been doing as well is running a series of activities that talk about gender-based violence, talk about some of the effects that they've noted in as far as gender-based violence is concerned, as well as try to find possible mitigation measures related to gender-based violence. And we also have self-defense masterclasses that we have for women as well as young girls who actually are taught on how to defend themselves in situations where they're about to be mugged or even maybe physically assaulted. And we also have a GBV survey that is currently ongoing because we are hoping to target 4 areas in Bulawayo, where we're trying to assess the current situation in as far as gender-based violence is concerned, and to try to understand whether women really know what gender-based violence is and how it can actually affect them in terms of actually not reporting those cases, and some of the effects that are there, especially when we're looking at the emotional effects as well as the psychological effects. And within the 16 days of activism, again, we've got public interactive art sessions where we actually discuss about gender-based violence. And then as soon as we're done with those discussions, we then gather a group of women to actually paint images that can depict GBV in their own understanding. So in a nutshell, that's what we've been doing within the 16 days of activism. And as well, we've tried to partner with a local radio station here in Bulawayo to actually try and broadcast a radio drama that speaks into gender-based violence. And through the radio drama, we're actually seeing the relationship that is there between pandemics as well as gender-based violence, trying to actually understand, or rather trying to put into context what the reports that came out during lockdown, that because of the lockdown, cases of GBV have actually heightened because of the fact that most women were actually locked down with their perpetrators, or rather those partners who were actually behind being abusive towards them. So basically, throughout the 16 days of activism against gender-based violence, that's what we are trying to do as well. And even we're also working PJ, unfortunately, our time is not on our side, so we're having to very interesting contribution there from Wild, from Dudu, but we'd like to also hear from the UK, because we've got like maybe 2 minutes left. You know, what she thinks about what Dudu was saying that her organization is doing, and also what the Women's Coalition is doing in Zimbabwe as we round up. Okay, thank you so much, Dudu. Thank you. Yeah. Over to you, Mavi. Vari kuUK motitaurirawo kuti maona sei zvazviri kutaurwa nevari kuZimbabwe vanga vanyarikani vedu vavira. Vataridza zvikuru kuti vari kuedza kubatsira madzimai. Asi ndine mubvunzo wekuti nyaya dzecontraception, maclinic ariko here, vanhu vari kuwana here macontraceptives panguva ino, uye vamwe vanenge vakabatwa chibharo pane zviri kuitwa here, pane mapurisa ari kubatsirawo here musangano iri, kuti kuda kuve nedepartment sokuno kuUnited Kingdom rekuti kumapurisa kune section ine madzimai echipurisa uye section inomirira domestic violence. Nguva yedu manje ndoyadyanana. I was hoping that we would have the Women's Coalition back on, but as you saw, the network keeps coming in and dropping out. But would really love, you know, to thank all our guests who were here with us this evening, looking at the issues facing women. As in football, unfortunately, there's no extra time on this show, but we were listening there to the Women's Coalition of Zimbabwe, who are just narrating some of the issues that women are facing. And I think Evernice Munando, Mrs. Evernice Munando, there was actually saying she had a case of her next door neighbor who lost a baby due to not having enough services. So she was standing in there for the Women's Coalition of Zimbabwe. That's Mrs. Evernice Munando, and she's got her own organization as well, where she works with young students. So would like to thank you. Over to you, PJ. Just 30 seconds. We're really over time right now. Yeah. Unkosikazi Evernice wekhuluma ngodubo oludibane labesifazana, ikakhulu omama lapho bebeletha. Ama health services sibili hayi ayasilela eZimbabwe, kodwa ke kungasenani isikhathi sethu asavuma ukuba siqhubekele phambili silokhe silolu hlelo. Esenza kwenza khathesi ukuthi ngilivalelise ngithi asidibaneni ngesibangabaphilayo ngeviki elizayo. Ngicela ngibonga kakhulu abahlonitshwa bethu akade silabo kuhlelo lethu namhlanje, unkosikazi Beatrice Khumalo kanye loDuduzile Mathema owenhlanganiso ye-Wild. Thank you to all those that were watching with us. This is a pre-recorded program. So by the time you actually watch this program, some of the figures we were talking about may have changed. Thank you very much. Let's meet again tomorrow on Let's Talk. Ngatikurukurei. I'm Marvelous Mhlanga-Nyahuye in Washington.